الفاتحة أن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيض على قلوبنا ما أفاضه على قلوب عباده الصالحين. الله، وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. خاتمة الوليمة لعرس. Walimah urus. الوليمة لعرس سنة مؤكدة للزوج الرشيد ووليه غيره من مال نفسه ولا حد لأقلها. لكن الأفضل للقادر شاة، ووقتها الأفضل بعد الدخول للاتباع، وقبله بعد العقد يحصل بها أصل السنة، والمتجه استمرار طلبها بعد الدخول وإن طال الزمن كالعقيقة، أو طلقها وهي ليلا أو لا. Titik. Khatimatun, ini satu kasudahan atau pungkasan kasudahan. Al-walimatu li ursin, bermula walimah. Walimah itu parayaan li ursin karena bapangantenan. Bapangantenan, walimah li ursin. Walimah itu diambil dari kata-kata walimah, diambil dari minal walaim, minal walimah lah, minal walami itu lah, minal walami. Asal katanya walami. Walam itu maknanya al-ijtima', bakumpulan, bakarubutan, walami ngarannya. Kenapa disebut walimah? Li'annan nasa yajtami'u laha, karena manusia lamun diadakan walimah bakarubutan, bakumpulan. Ada nang anum, nang tuha bakarubutan situ barataan, ngarannya walaim, ngarannya walami lah. Wahiya taqa'u ala kulli ta'amin, dan ia walimah itu terjadinya atas tiap-tiap makanan, maulah makanan, babanyak maulah makanan pada biasa, yuttakhadhu, Nang dijadikan makanan itu kenapa jadi baulah makanan? Lihaditsi sururin, karena ada kegembiraan nang hanyar datang. Ada kegembiraan nang hanyar datang. Gembira lawas handak beisi anak misalnya. Sakalinya diberi Allah Ta'ala anak, gembira luar biasa abahnya lawan umanya, maka maulah makanan dijadikan untuk walimah, ngarannya walimah walad, perayaan kelahiran anak, nyambut kegembira, tanda syukur lawan Allah. Ada walimah panganten, bahanyar ya lah, walimatul urus. Kegembiraan jua tuh lawan pangantennya dua sepasang. Panganten gembira kalo cagar menempuh hidup baru, gembira. Makanya kegembiraan itu dinyatakan lawan maulah makanan banyaki, maulah makanan itu nah, imbah itu bakiauan urang. Ngarannya walimah li urusin, perayaan bapangantenan, gembira jua. Ada lagi walimah khitan, ada jua ngarannya walimah khitan. Maulah makanan, bakiauan urang banyak, tanda syukur sudah melaksanakan syariat Nabi Allah Ibrahim alaihissalam khitan. Itu termasuk walimah jua, walimah khitan ngarannya. Jadi walimah itu banyak, kada sebuting walimah tu urusnya lah. Walimah pangantenan tu sebuting aja, padahal banyak walimah ngitu. Al-walimatu li ursin, bermula perayaan bapangantenan itu, li ursin sunnatun muakkadatun, hukumnya sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah hukumnya, artinya sunat nang dikuatakan sunatnya. Kada sekadar sunat biasa aja, hukumnya sunnah muakkadah. Lizaujir rasyidi, bagi suami ar-rasyid, nang rasyid, cerdik, pintar. Artinya kada babungulan lagiannya. Rasyid. Maka inya sunat mangaluarakan duit atau biaya kasan malaksanaakan walimah. Nabi aja ketika sidin kawin, ya Allah, mesti bawalimah lawan Khadijah, berapa ikung unta, berapa unta kah, unta kah disumbalih. Imbah itu lawan Aisyah kaya itu jua, lawan nang lain-lain, bini-bini Nabi nang lain mesti bawalimah, ada perayaannya jua. Cuma kena ada caranya, ada aturan-aturan walimah nang hukumnya sunnah muakkadah. Kada samunyaan orang bapangantenan hukumnya sunnah muakkadah. Ada jua nang kada sunat, ada jua. Artinya kita mangabulakan saruan urang panganten tu nah. Mangabulakan urang basaruan pangantenan, lantaran hukumnya sunnah muakkadah, maka kita bisa kena wajib memperkenankan, bisa hukumnya wajib memperkenankan panggilan atau saruan atau undangan pangantenan. Bisa wajib hukumnya, bisa sunat hukumnya, bisa, bahkan bisa makruh hukumnya kita datang ke situ. Bahkan ada lagi hukumnya haram kita datang ke pangantenan. Bisa haram hukumnya. Kita datang bapanganten saruan nih, bisa haram hukumnya kena. Jadi macam-macam hukumnya menurut keadaannya. Menurut keadaannya. Hukum asalnya walimah itu sunnah, sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah. Wa waliyin ghairihi, dan wali selainnya, selain nang rasyid, ghairihi ghairir rasyid. Bisa jua walinya nang maadakan walimah ngitu. Min mali nafsihi, biayanya diambil dari harta dirinya, si lakinya, diambil dari harta laki, atau bisa jua diambil dari harta wali lamun sugih ja walinya. Jadi kada tentu dari amanah, pokoknya hartanya diambil dari harta. Yang pertama diambil dari harta suaminya dahulu. Lamun nang umai abahnya misalnya atau walinya sugih aja, aku sama ambil deh harta aku aja jarnya, mana kesan maadakan walimah, kada jadi masalah diambil asal nang halal. Jangan harta nang dipakai kasan bapangantinan tu harta nang syubhat, jangan. Apalagi harta nang haram dipulurakan kasan urang banyak. Wala hadda li aqalliha, dan tiada ada batasan. Wala hadda, dan tiada ada batasan, li aqalliha, bagi sakurang-kurang walimah. Sakurang-kurang walimah, sekalipun misalnya lamun nginuman kopi aja misalnya, jadi aja walimah jua ngarannya. Kopi aja secangkir saurang, kada bawadaian. Ya kopi aja, jadi aja masuk walimah jua ngarannya. Sakurang-kurangnya, sakurang-kurang walimah itu kada batasnya. Cuma lakinil afdalu, nang paling afdalnya, lakinil afdalu, tetapi nang paling afdal lil qadiri, bagi orang nang sanggup pang tapinya. Lil qadiri, bagi orang nang kawa, nang sanggup, syatun. Sakurang-kurangnya tu saikung kambing bagi orang nang sanggup. Bagi orang nang sanggup saikung kambing sakurang-kurangnya. Kada sanggup saikung ayam. Kada sanggup lagi hintalunya aja. Nya tasarah aja. Cuma tujuannya, niatnya itu, niat nang bapangantinan itu adalah apa nih ngarannya, melaksanakan tanda syukur karena ada kegembiraan nang hanyar datang. Syukur lawan Allah Ta'ala, jadi maulah makanan dibariakan lawan urang. Dibariakan makanan itu, dihadiahakan lawan urang. Wa waktuha, waktu melaksanakan walimah itu wayah apa nang paling afdal? Mun waktunya tasarah haja. Waktunya nih tasarah haja. Asal sudah akad nikah haja. Sudah akad nikah, hanyar bapangantenan. Nang paling afdal itu melaksanakan walimah atau pangantenan sesudah terjadi bakumpul biniannya lakiannya sudah. Pangantinannya sudah dukhul sudah. Ibarat orang sepak bola tuh sudah gol sudah. Bahkan sudah penalti beberapa kali gol sudah itu nah. Itu paling afdalnya tuh hanyar bapangantenan. Cuma boleh aja sebelum mandukhul, boleh aja jua. Cuma nang paling afdal sudah terjadi sudah, sudah bamasukan sudah. Itu paling afdal tuh melaksanakan bapangantenan. Ada di wadah kita lah, belum mandukhul lagi hanyar ya lah. Ada nang di kitab nah, nang paling afdalnya sesudah dukhul. Sudah terjadi hubungan laki bini, sudah terjadi hubungan laki lawan bini, nya sudah nikah jua. Hanyar bapangantenan. Itu nang paling afdalnya. Wa waktuhal afdalu ba'da dukhuli. Nah, di kitab. Dan bermula waktu walimah, waktu bapangantenan itu, perayaan pangantenan nang paling afdalnya adalah ba'da dukhuli, sesudah bakumpulan sudah inya. Artinya kada sudah, ya sudah tu pang sudah. Itu paling afdalnya tu. Nah, balain kalo pada tradisi dan adat lawan kita. Mun di kita, mun sudah nikah dijaga banar sangkira jangan bakumpulnya jar. Kenapa jar? Sangkira kambang di palaminan jangan layu. Kaya itu aja tu. Padahal waktu nang paling afdalnya mengadakan walimah itu sesudah inya bakumpul. Inya sudah akad nikah, sarainya bakumpul, sarainya aja lagi. Sudah akad nikah jua. Mun sudah bakumpulan ni hanyar nang bapangantenan. Tanda syukur lo sudah terjadi. Meluapakan rasa syukur sudah merasai. Sudah merasai nang ngaran surga di dunia nih. Sudah merasainya, jadi meluapakan rasa syukur itu ya bawalimah. Mengadakan perayaan pangantinan. Nah, bisa nang badahulu kena buhannya nih. Banyak nang badahulu jua kayaknya nih. Dasar kaya itu kalau di kitab nah, Waktunya nang paling afdal tu sesudah terjadi bakumpulan sudah. Sudah akad nikah, hanyar bakumpulan langsungnya. Itu seminggu kemudian hanyar pengantinan, ya kaya itu nah, kaya itu. Waktu pelaksanaan walimah itu pulang dituntut tarus. Kada nang model hari ini nikah, malam ini bakumpulan, seminggu kemudian hanyar pengantinan. Kada musti. Bisa aja sebulan hanyar pengantinannya. Sebulan tu bakurubut sebulan sudah hanyar pengantinan, bisa aja, masih sunnah muakkadah hukumnya. Bahkan setahun limbah sudah bakumpul kada sing pengantinan ada. Setahun banikah ni setahun, handak pengantinan dilarang urang. Kenapa dilarang? Covid misalnya. Corona marajalela, kada boleh bakumpulan, kada boleh pengantinan. Setahun sudah bakumpul, ampih corona. Kita bapengantinan jar. Setahun sudah, sepanggal sudah anak-anak nih. Yang belum keluar lagi. Pengantinan apa hukumnya? Sunnah muakkadah jua. Tetap sunnah muakkadah jua hukumnya. Apa, setahun lebih pada setahun gin masih dituntut aja. Lamun baluman baparayaan masih dituntut aja lagi, masih sunnah muakkadah hukumnya. Sudah baranakan ja sudah pengantinan. Rami sako banyak urangnya di pelaminan ya kalo. Masih sunnah muakkadah hukumnya lamun balum melaksanakan parayaan pangantinan, kiasan daripada anu akikah gitu nah. Tu sama hukumnya lawan hukum akikah. Kan hukum akikah tu nang paling bagus seminggu 7 hari sudah kelahiran ya kalo hanyar baakikah. Lamun kada kawa hanyar hari-hari nang berikutnya. Kada kawa jua sampai bujang hanyar nang baakikah, boleh aja jua akikah jua atau sudah balakian atau sudah babinian baakikah tamasuk sunnah jua, muakkadah jua, atau sudah bacucu hanyar ja nang baakikah tamasuk sunnah muakkadah jua. Pokoknya dituntut tarus, lamunnya balum melaksanakan, dituntut tarus, dituntut melaksanakan walimah, hukumnya sama lawan akikah. Kada nang musti nang hukum sunnah muakkadah itu nang hanyar 7 hari akikah atau hanyar 7 hari imbah sudah melaksanakan akad nikah hanyar bapangantinan tu sunnah muakkadah, kada tentu. Bisa jua nang sudah berapa tahun hanyar handak bawalimah. Kai kawinnya kalo lawan nini, bahari kada kawin sini kada sampat. Langsung bakarubut ja, kada bakawin, kada baparayaan. Jadi boleh haja biasa jadi kai atau nini handak kawin. Lawan nini itu jua pang, kada nang anu itu kada. Nang bahari ja, bahari kada sampat bapalaminan sidin. Imbah nikah langsung bakarubut aja, kada ada dananya, kada ada biayanya pangantenan. Sudah bacucu hanyar handak pangantenan lawan nini, kada apa. Rami sako, viral sako lah ya Allah, nini lawan kai. Kira-kira jadi dayang buhan cucu-cucuan jadi dayangnya itu, rami banar tu. Ibak anu palaminan, anak lawan cucu ibak, kada muat, kada mayu palaminan nang halus, kai lawan nini kawin. Apa hukumnya? Sunnah muakkadah aja tu. Termasuk aja sunnah muakkadah masih. Wa waqtuhal afdalu, bermula waktunya nang paling afdal ba'dad dukhuli, sesudah terjadi bakumpulan hanyar handak pangantenan. Itu nang paling afdal lil ittiba'i, karena mengikuti bagi Rasulillah lil ittiba'. Nabi pun kaitu jua sidin. Nabi tuh, sidin melaksanakan walimah itu limbah sudah terjadi dukhul, limbah sudah terjadi bakumpul lawan bini-bini sidin, hanyar melaksanakan walimah itu mengikuti Nabi ngarannya lil ittiba'i, bagi mengikuti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada di dalam disebutakan li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yulim ala nisa'ihi ba'da dukhul. Nang tadi, nang setelah mengadakan acara walimah itu, Nabi tidak melaksanakan walimah atas bini-bini sidin kecuali sesudah terjadinya dukhul atau bakumpulan. Fatajibul ijabatu, di bawah dalam ada wajib memperkenalkan urang basaruan atau undangan itu ketika akad nikah. Wajib kita tuh handak menyaksikan urang bananikahan, lalu kita baundangan hari ini anu jar pengantinan langsung banikahan. Undangannya itu nah, wajib kita melaksanakan tuh, wajib kita apa? Wajib kita memperkenankan undangan urang itu. Kenapa? Karena waktu itu ada akad nikahnya. Wajib kita melaksanakan, nah, wajib kita saruan. Lamun ndak ada nang menghalangi syarat apa, nang menghalangi udzur syar'i, kita garing, itu kada wajib jua. Atau hujan sing labatan, kada wajib jua datangi. Sama lawan udzur syar'i bejumatan. Nang wajib mendatangi urang banikahan nih. Boleh haja kada, lamun ada udzur, udzurnya sama lawan udzur Jumatan. Ada kalo di masalah Jumat, nang udzur Jumat. Nah, sama tuh udzurnya. Nang boleh kita kada datangi nih. Wa qablahu ba'dal aqdi, lamun sebelum dukhul pang. Kan tadi nang paling afdalnya sesudah dukhul, hanyar pengantenan. Wa qablahu, dan sebelum dukhul, sebelum terjadi pakumpulan binian dan lakiannya, nu pengantin nih bakumpulan sudah ini, sebelum bakumpulan, banikah kada bakumpulan, yahsulu biha, hasil dengan dia, aslus sunnati, oleh asal-asal sunnahnya. Jadi sunnah jua, tetap sunnah jua. Cuma nang afdalnya, nang afdalnya sesudah terjadi bakumpulan, banikah hanyar bakumpulan inya, hanyar kawin, hanyar pengantenan. Nah, kaitu. Lamun sebelum baakad nikah, hanyar pengantenan, hanyar dukhul, itu taafdal nang pertama tadi, tapi hukumnya sunat jua, hasil aja, dapat aja hasil, hasil, dapat aja asal-asal sunnah. Asal-asal hukum sunnah dapat aja, lamun caranya kaitu tadi. Akad nikah, imbah itu pengantenan, hanyar dukhul. Dapat aja tuh pahala asal-asal sunnah. Nang paling afdalnya akad nikah dahulu, imbah itu hanyar bakumpul, hanyar pengantenan. Nah, itu nang paling afdalnya. Kena ai kaitu. Minta izin pang tapi jalan mintuha tu lah. Dua tiga malam, bamalam dulu ya kalo. Itu hanyar pengantenan kena. Wal muttajihu, dan bermula pendapat nang berwajah muttajih. Wal muttajihu, dan bermula pendapat nang berwajah, istimraru talabiha, berkekalan tuntutan walimah itu. Lamun balum melaksanakan walimah, berkekalan atau terus menerus tuntutan sunatnya, tuntutan melaksanakannya itu nah. Talabiha, tuntutannya, tuntutan walimah, ba'da dukhuli, sesudah terjadi dukhul. Imbah sudah lawas sudah, hanyar handak bapangantenan, lantaran kada kawa misalnya, kada kawa apa, karena dilarang urang tadi, kada boleh mangumpulakan urang banyak. Padahal sudah akad nikah, bakumpulan ai. Imbah terjadi bakumpulan, sudah dukhul sudah nih, handak pangantenan kada kawa. Wa in tala, dan sekalipun lawas banar waktunya, hanyar kawa pangantenan. 2 tahun kalo nih kada boleh bakumpulan, mangumpulakan urang banyak misalnya. Lantaran corona, masa-masa pandemi, kada boleh mangumpulakan urang banyak. 2 tahun sudah, hanyar handak bapangantenan. Ngapa hukumnya? Sunnah muakkadah aja sudah, termasuk sunnah muakkadah jua ngitu. Wa in tala zamanu, dan sekalipun sudah lawas masanya, masa dukhulnya nih, masa paruh sudah anaknya, sepanggal anaknya sudah, nya parak keluar sudah. Kal aqiqati, bandingannya sama lawan hukum akikah jua. Sementara kita belum melaksanakan akikah, terus dituntut aja akikah gitu. Karena anak itu, seorang manusia, anak manusia itu selalu apa, ada di hadis tuh. Seorang anak manusia itu lamun belum baakikah masih tasanda ujar dirinya. Beluman baakikah lagi. Jadi diri kita masih tasanda lagi. Kecuali dilaksanakan akikah. Tuntutan akikah bagi seorang anak manusia itu setarusnya, munnya balum dituntut tarus tuh. Makanya sakawanya baakikah. Baakikah. Karena hukum akikah atau syariat akikah itu dituntut tarus selama belum mengerjakannya. Sampai ke tuha masih dituntut ya. Kal akikati, sama seperti hukum akikah. Nah, au tallaqaha, atau sudah ditalaknya. Sudah ditalak lakinya nih. Sudah kada barubut lagi lah. Talak sudah. Handak melaksanakan walimah. Lawan siapa batatai jar. Sudah talak ya lah. Artinya hukumnya saking sunatnya nih, sunnah muakkadahnya, sekalipun sudah ditalak oleh lakinya, tapi belum bawalimah, handak bawalimah inya boleh aja. Termasuk sunnah muakkadah jua. Barangnya siapa abahnya kan niakan batatai kena situ ya lah. Niakan duduk di pelaminan. Tu dangsanaknya kah? Jangan urang lain kada boleh, haram jadinya. Timbang lalakiannya kadada aja, biniannya aja. Jadi ada nang manggantiakan kada boleh, haram itu lamun kada lakinya. Sama anak atau dangsanaknya kada apa, atau abahnya kada apa, atau kainya kada apa. Au tallaqa, atau sudah manalak tadi. Wa hiya, dan ia walimah itu pulang nang paling afdal pulang waktunya malam bawalimahan. Atau paling kita siang lah. Padahal walimah itu perayaan pengantin itu nang paling afdal malam. Nabi Rasulullah itu melaksanakan walimah malam tarus sidin. Muqabalatun li ni'mati lailatih, menyesuaikan lawan nyamannya malam itu jar. Malam itu paling bagus tuh, paling aula, salah, kada afdal, kada, aula aja. Nya afdal lawan aula lain kalo. Paling aula melaksanakan walimah di malam hari. Lamun kita mun balu hanyar malam lah. Balu ada duanya malam pangantenan. Padahal hukum asalnya balu kah bujang kah, nang paling afdal, nang paling aula melaksanakan walimah perayaan pengantin itu di waktu malam. Wa hiya lailan aula. Dan ia melaksanakan walimah, walimatul urus, lailan pada waktu malam, aula, lebih aula daripada siang. Lebih aula daripada siang. Lailan aula min kauniha fin nahari. Ujar Ibnu Salah, annal afdala fa'laha lailan la naharan, li'annaha fi muqabalati ni'mati lailatih. Itu menurut Ibnu Salah, kenapa jadi malam nang paling aula. Ada kita siang lah. Wa tajibu ala ghairi ma'dzurin bi i'dzaril jumu'ati wa qadin, salah, wa qadin al ijabatu ila walimatu ursin umilat ba'da aqdin. Jadi kita menuhi saruan urang tu nah. Kita wajib saruan lamun ndak ada udzur, lamun di situ tasimbai langsung urang bananikahan. Lamun kadada udzur, wajib kita saruan. Udzur apa? Udzur Jumat. Sama lawan udzur Jumat. Wa tajibu, dan wajib hukumnya, ala ghairi ma'dzurin, atas orang nang tiada ada kauzuran. Atas orang-orang nang kada udzur. Udzurnya kaya apa? Bi i'dzaril jumu'ati, dengan udzur Jumat, sama lawan udzur Jumat. Sama lawan udzur nang boleh haja kada bajumat nih. Wa qadin, dan si qadi. Ngapa nang wajibnya? Al ijabatu, memperkenankan atau memenuhi undangan, ila walimati ursin, kepada perayaan pangantinan, baacaraan bapangantinan orang, wajib kita mah memperkenankannya. Umilat ba'da aqdin, Nang dikerjakan orang sesudah akad nikah. Maksudnya waktu itu langsung akad nikahnya, langsung bawalimah. Nah, kita wajib tu memperkenankannya lamun kadada udur. Wajib kita saruan. Lamun kadada udur, tapinya udurnya udur sama lawan udur Jumat. La qablahu, bukan sebelumnya. Sebelumnya, sebelum akad, sebeluman akad nikah, beluman akad nikah, badulu pangantenan, badahulu walimah, akad nikah balum lagi, apalagi dukhul. Balum lagi nih. Basaruan sudah inya, beluman akad nikah lagi, pangantenan. Kita memperkenankannya itu apa hukumnya? Kada wajib, itu nah, kada wajib. In da'ahu muslimun, jika mengundang akan dia, in da'ahu, jika mengundang akan dia muslimun, oleh orang nang muslim, ilaiha, kepadanya, kepada walimah, binafsi, dengan dirinya sendiri, inya pengantennya nang basaruan. Au naibihi as-siqati, atau wakilnya, naibnya, naib penganten, karena pengantennya banyak gawian, kada kawa basaruan, diwakilakannya kaya urang, urang nang basaruan, manyaruakan nih, naib ngarannya, nang dipercaya, atau naibnya, atau gantinya nang dipercaya. Wa kadza mumayyizun, dan seperti demikian jua mumayyiz, urangnya sudah mumayyiz. Anunya nih, naibnya nang disuruh pengantennya basaruan, urangnya mumayyiz pang sudah. Lam yu'had minhu kidzbun, yang tiada diketahui orang daripadanya badusta. Jadi nang basaruan tu biar urang kananakan ja basaruan tu mumayyiz sudah. Cuma urang itu dipercaya, inya kada pernah badusta, biar kananakan kada pernah badusta inya. Tetap wajib jua kita memperkenankan lamun kada udur. Nang basaruan jua kananakan, tapi kananakan tu kada pernah badusta inya. Jadi hukumnya ini tetap kita wajib jua memperkenankan, memperkenankan anu saruan lamun ndak ada udur, udur semacam udur Jumat. Cuma pulang kena, ada pulang kena nang wajib tu kaya apa garang keadaannya, keadaan urang bawalimahan tu nah, nang kita wajib datangi. Kada nang hukum wajib tarus pang, ada bisa jua kada wajib kena, bahkan bisa haram kita datangi, bisa kena. Menurut keadaan urang bawalimahan tu kaya apa keadaannya. Lam yu'had minhu kidzbun, yang tiada diketahui orang daripadanya, lam yu'had, yang tiada diketahui orang daripadanya, kidzbun, oleh pendusta. Artinya urang kananakan tu kada di anu, kada bisa badusta inya. Kananakan nih, lalu inya basaruan, tetap kita wajib, hukumnya wajib memperkenankan dulu lamun kadada udur syar'i. Wa amma bid du'ai, dan merata atau secara umum, wa amma, secara umum bid du'ai, dengan mengundang, undangan umum. Artinya nang sugih diundang jua, nang susah diundang jua, kalas manangah, kalas di bawah diundang jua samunyaan, merata ngarannya, umum aja undangannya. Al-mausufina, yang disifatkan mereka itu biwasfin, dengan satu sifat. Qasadahu, yang bermaksud ia akan dia. Qasadahu, yang bermaksud ia akan dia. Baitu pulang ini dalam acara pangantenan tu kada ba anu, kalu pang nang sugih sini kena makanannya dilainakan, nang sugih lain tempatnya nyaman-nyaman, VIP, lain-lain, nang susah ada boleh masuk ke situ. Nah, itu balain sudah tu. Nah, keadaan walimah tu kaya apa caranya? Wajib kah kita kena saruan lamun kaya itu caranya? Balain-lain dilainakan urang. Tempatnya sudah lain, makanannya lain-lain pulang. Urang susah, barang aja nasi bungkus aja misalnya, lain-lain. Iih. Lamun undangannya marata aja barataan, sama aja barataan. Kajiranihi, seperti jiran-jirannya, wa asyiratihi, dan kaluarganya, familinya, keluarganya, au asdiqaihi, atau kakawanannya, au ahli khirfatihi, atau kawan-kawan gawiannya, kawan-kawan sejawat nang sama kawan gawian, kawan di khirfatih, ahli khirfatih ngarannya, kawan sejawat, teman sejawat, atau kawan begawi gitu nah diundangnya. Rata ngarannya. Baitu pulang kada dipilah-pilih, kada dilainakan nih, sama barataan pelayanannya, sama pelayanannya sama. Falau katsura nahwu asyiratihi, inya banyak baisi kaluarga, tapi kada mampu melaksanakan, kada mampu inya lamun semunyaan kaluarganya diundangnya, kada mampu inya misalnya nih. Lamun inya mampu kan semunyaan rataakan semunyaan undangan. Kaluarga sahaja batinggalan, saru barataan, kakawanan jangan tatinggalan jua. Imbah itu kawan-kawan bagawi, kawan sakolah, saru barataan kaitu nah, jangan batinggalan lamun inya kawa, lamun mampu. Lamun inya kada mampu kayapa? Falau katsura nahwu asyiratihi, maka jikalau banyak seumpama kaluarganya, jambar kaluarga urang, banyak banar bisi kaluarga. Au ajaza, atau lemah ia atau kada mampu ia, anil isti'abi, daripada marataakan saruan. Banyak bisi kaluarga, kada kawa samunyaannya, kada sanggup lamun samunyaan dikiawi. Karena inya kada sanggup, dananya kada mayu mun barataan. Li faqrihi, karena fakirnya. Jadi kada kawa maundang sabarataan. Lam yusytarat umumud da'wati alal aujuh. Lam yusytarat, niscaya tiada disyaratkan, umumu, marataakan undangan, marataakan undangan alal aujuh, menurut berbagai wajah. Kada disyaratakan marataakan. Jadi senang samampunya ai. Samampunya. Artinya lamunnya kada maundang kaluarga, kada jadi, kada badosa inya, inya kada kawa, kada mampu inya, apa seadanya ai. Kaluarga-kaluarga nang parak-parak aja, ya kalo. Ada kaluarga nang parak, ada kaluarga nang jauh. Maka lamun kita kada kawa, maka kaluarga nang parak ai dahulu. Nang jauh kada kawa taundang, kanapa? Pakir urangnya, kada mampu inya. Balisy syartu, tetapi disyaratakan, alla yadhhara minhu, bahwa tiada menampakkan ia daripadanya, bahwa tiada menampakkan ia dari, salah. Bahwa tiada menampakkan ia daripadanya qasda takhsisin, qasda tujuan, takhsisin makhususakan, li ghaniyin bagi orang nang kaya. Lantaran kaluarga banyak, kada kawa samunyaan kaluarga diundangi. Karena mun kada kawa tadi, kaluarga nang taparak ai ya kalo. Cuma jangan dipilihi kaluarga nang sugih-sugihnya aja. Kalau sakaluarga nang dipilihi nang sugih-sugihnya diundangnya, nang susah kada diundangnya, itu dipilihi ngarannya. Kada boleh jua ngitu. Mengkhususakan bagi nang kaya-kayanya aja, nang sugih aja, au ghairi atau nang lainnya. Wa ayyu'ayyinal mad'uwa bi'ainihi, dan syaratnya pulang, yu'ayyina, bahwa menentuakan ia, al mad'uwa, akan orang nang diundang itu, bi'aini, dengan dirinya, dengan zatnya, au wasfi, atau sifatnya, disebut sifatnya. Ini diundang si anu undangakan jar, si anu saruakan, si anu saruakan. Fala yakfi, kada sah undangan itu. Nah, undangan ada aturannya jua lai. Fala yakfi, maka kada cukup, man arada falyahdur, itu undangannya. Siapa-siapa nang handak, siapa-siapa nang handak hadir, maka hendaklah hadir ia. Man arada, siapa-siapa nang handak, falyahdur, maka hendaklah hadir ia. Kaitu aja undangannya. Kada cukup undangan kaitu. Kada kawa kita undangan pengantinan ngini lah. Kalau undangan haulan lain pulang itu. Au ud'u man syi'ta, atau undang oleh kamu, man syi'ta, orang yang engkau handak, au laqita, atau orang nang engkau temui, atau orang nang engkau dapati. Lamun undangannya kaya itu, bal la tusannul ijabatu hina idzin. Bahkan lamun undangannya nang kaya itu tadi, siapa nang handak hadir, hadir aja. Atau lamun tadapat siapa undang aja. Bal la tusannul ijabatu, kada disunatakan mengijabah, memperkenankan undangan itu hina idzin pada ketika itu, karena kada besambat anunya, sifat urangnya. Jadi disambat nang si anu diundangakan, si anu diundangakan. Wa alla yatarattaba ala ijabati khulwatun muhramatun. Ini kena kita memperkenankan nih, memperkenankan undangan gitu nah. Jangan pulang kena di tempat undangan, di tempat pengantinan itu, di antaranya nang kita wajib tadi atau sunat kita datang ke situ, sunnah muakkadah datang ke situ, atau sunnah muakkadah melaksanakan walimah, jangan ada kemungkaran di situ. Nah, itu pulang tuh nang iyanya ta. Jangan ada terjadi maksiat di situ. Jangan ada terjadi kemungkaran. Lamun ada terjadi kemungkaran, bahkan kita sampai haram, bahkan kita haram pulang datang ke situ memperkenankannya. Kenapa? Karena di situ terjadi kemungkaran. Maksiat banyak di situ. Jangan hadir, bahkan bisa haram kena kita hadir ke situ. Banyak lo ini sudah pengantinan nang kaitu, nang sudah melenceng dari aturan-aturan syariah. Nyewa artis kena. Heeh. Kasihan guru-guru, handak aja sidin saruan. Heeh. Cuma talihat batang paha urang ya ngalih jua ya lah. Ah, boleh, boleh ke haram sidin saruan situ. Heeh. Mun kananakan tuh inya gratis tuh dan gratis ya lah. Kada saruan jar mubajir, heeh. Ya, kada sempat talihat ampun. Bisa kada boleh hadir kena kaitu lah, karena ada maksiatnya di situ. Atau di tempat itu banyak perjudian misalnya. Selajur bajudi urang di situ. Minum-minuman pulang situ. Jogetan pulang. Karaokean pulang, baartis pulang. Ya, kita hadir ke situ. Mun kita hadir, umpat maksiat jua ngarannya, sekalipun kita kada umpat, tapi hadir di tempat maksiat. Makanya guru-guru itu banyak nang kada mau hadir lamun ada urang nang kaituan, baacaraan pengantenan, lagum-lagum gitu ya. Iya. Iya, kanang bagus lagunya, kanang paham bagus lagunya, nyaman didangar. Ini lagunya nang ya banar mauk dangar lagunya. Nang nyetel tu gin kada ngarti jua ngapa nang ini. Lagunya itu, itu jua banar nyetel nang kaya itu pengantenan. Itu bahari lah. Akan datang biar ya ampihan dah nang kaya itu nah. Nah, urang banyak nang kada mau hadir ke situ. Kenapa? Karena ada maksiatnya, ada kemungkaran di pengantinan situ. Ini barang di kampung kita barang nang kada kaya itu ya Allah. Kayak urang tasarah urang ai. Ada spesial masing-masing, ada nang managurakan. Wa alla yatarattaba, kan situ kena ada pulang kisah masalah nang anu nih. Nang kita memperkenankan urang pengantinan. Di situ ada maksiatnya, ada hukumnya kena. Kan situ dulu lah. Mudah-mudahan dijadikan oleh Allah ilmu nang bermanfaat lawan kita barataan. Amin. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majelis ilmunya Rasulillah, mudah-mudahan semunyaan hajat kita, mudah-mudahan hajat zahir batin dunia akhirat, mudahan dikabulkan oleh Allah dengan segera. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وهدى المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ini minggu dudi insyaallah fikih aja lah. Insyaallah fikih aja pulang.